perbedaan uang sareng Beli Agung. Nih, kedaten yang ini. Mangkin dumun tiang nelpon. Boleh gitu? Ini mundur ya, misi jeriji. Oh, berarti kayak Kosong jadwalnya, Pak. Benar nih, ya, ini benar nih. Oyong melu nang kesemengkel kene kan. Aduh. Ini Ratu penonton ya. Kéngkén cara omongan uyak lubak niki do. Riko kénjang, riko kénjang, ini ada kenapi? Yang penting kita boleh ngaturang ayah niki do, Ratu. Ibu tiang Ratu, kéngkén cara Tuan Putri Sancaya Dwipa cantik. Aduh, dia orang sempat walaupun ngaturang ayah mriki biar ya sampun lemeng, biar ya sampun wengi. Dan kenapi? Jadi, Bu, mumpung tiang kantun pun lemeng ngaturang ayah kalibur tiang di jam 5 pagi, ambil ngerepresi. Ambil nang wadang batis, uling dunia kekeh batis riko, uling jam 6 pun ke driki. Jam kuda mangkin? Jam 9. Nggih, ten kenapi? Tiang tetap semangat ngaturang ayah. Tapi malih raris Ratu, penyanggra penyapa luar biasa, Bu. Jadan wénten ring gumi seni, ring kota. Inang, imam tiang pergina saking désa. Walau tiang kari bajang. Umur 17 tahun. Cek tan setuju, Ibu. Jadi, tan setuju, Ibu, umur tiang 17 tahun. Ya, Ratu, ngedésa, Ibu. Umur tiang 17 tahun. Tuh, tuh. Nggih, Dija ngrereh biar ja, Bu. Ampun tiang tua mriki, walaupun ngayah mriki ja semangat. Napi malih niki ibu-ibu tiang wau uget tiang pikir, aduh, repot, sibuk sareng sami kejabak kecibik, wénten nyemak gelas, wénten nyemak nari, wénten nyemak kopi, wénten nyemak gula, makinyukan jit majalan. Aduh, dan sampun mriki wastane jaga ampunang sanang malih banget baosang, Bu. Cantik-cantik. Oh, penabuh tiang malih. Hei, tuh. Angkal pun penabuh tiang niki mun cek sipan ngladenin. Tapi malih tukang kendang, aduh. Duh, duh. Cek sipan. Angkal pun penabuh berunut-unut, pun cek lir, tuh. Biar dia berdua, pun cek rasane bajang kan, bayu, tuh, cek itu. Oke, rayu. Yo, rena ngerayu cucu, aduh. Tidak ada untuk kita. Wah, sing kekeng. Yarnya, makana. Beli Agung. Sane mangkin titiang mataken, Beli. Dados ke titiang uning, Beli Agung. Napi ke perbedaan gedung bioskop sareng ragan Beli, Beli? Coba jawab, apa perbedaan gedung bioskop sareng Beli, Beli Agung? Artinya, kalau gedung bioskop tempat tayangan film, kalau Beli Agung tayang tiang. Mamitang lugra titiang Gusti Patih Agung. Sane mangkin. Johang bangun, ya. Yen pantang ku bungut iki bangun. Dados ke titiang uning. Napi perbedaan, napi perbedaan uang sareng Beli Agung? Napi perbedaan uang sama Beli Agung? Jawab. Apa cakep? Ini bodoh heboh, ini ulang masaut. Apa perbedaan uang sama Beli Agung? Cakep. Bo cara bodoh heboh, cakep. Rai, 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 ye. Cuek, cuek, cuek. Oh, sira janiki. Nyene, nyene, nyene. Nyene, nyene, kengken jaten mula sing kena penyingingaten, oh. Awak gelor-gelor nudi puarakan gelor-gelor nyen kada pangingetin. Iya, Ratu, ne suba, ne suba lo kembung nyen kaden ni. Lo kembung. Nah, to nak lek-lek uling puarakan ambil nas pica banyak kau-kau. Sing tawang itu, sing tawang itu. Aku dia. Cang begitu pesu besi agung jadi tuduh. Agung gen uling tunian di pale pengojian peman ngerayu Beli Agung. Paling dunia jadi tuduh. Coba. Nah, yen kita ngoyong, ngoyong, ngoyong jadi tuh malu nasang, Rai. Katik sate pun jalan kete kolong. Lah, ibu, apa ya? Ada, coba lo, medal to, pesu di jaba to, tulis asa truno-truno ratu gadang patun matan lo, eh. Engen, kalau pesu pesing. Sangane. Nga, a, nga, a, Ratu. Nga. Yen sampun lo kembung kal pesu, len, len suasana. Lautang, lautang, le. Raresona. Nga, a, nga. Pang keto suba lo awak ngayah di gumi sini, pang suba dap-dap, suba mapaya, suba pusuk, pang cantik lo. Hei! Hei! Ah! Lautang! Dana. Sama. Dija? Sing kéweh. Men dija nyiman ngaliang sai? Pas. Pas, eh? Penekang ibu ben besik. Maksudnya? Penekang ngundang ben besik. Pang cingakin penonton. Lebih jelas cingakin penonton nih, Jo. Pas. Kéné yang lima nih. Sik, dua, adi telu ada togok. Eh, jelema brengsek, eh. Mula kéto carané ngajak timpal ngatur ngayah ke pedesaan. Wih. Ayo lamis bungutné kok. Ajong cang dék, ajong cang dék, mainan ibu bedé. Sing jelas sing ngakit. Ang berat ané penyakit ati sajané. Apa kesakitan? Né bengigel menék tuun diundang né kéné-kéné né dong. Sombong. Wéh. Ai. Ai. Ai, so. Da isina kéto nyanan kadenan da gempa jadi. Awak demen répot. Pang sing répot, pang sing kenyel. Men kéngkén carané. Pang énggal ke dini. Kéngkén carané. Geluluk kang ibu. Nyi kasal bo manu ada timpal, eh, rega pesan kenah nih, eh. Jelas. Ais. Ais. Ah. Oh, oh. Napi? Ai, tersinggung ibu-ibu. Tersinggung ibu-ibu. Né kanti nyop ibu né. Hah? Apa ya cak adéna? Biasa nggih nonton bu biasa jelema né. Ada yang muel kan ini? Bahkan ya kita sing tawangi, sing tawangi. Apa? Dugan di jeroan. Apa? Dugan cang mapayas ibu-ibu negak makejang nyeledek sing cang. Terutama ibu né mara rauh. Kéngkén. Berjalan kéné mara sudah coy. Kéngkén cek kayuné dong. Berpikir. Apa pikir ibu? Né apa nyodok jelema apa penyu pasti kayuné. Pang brek cang sing juari makeser nang ngéné tuh. Beda tuh. Biasa ya, dong. Kéto nak pang pédé cang atur ngayah dini ajong cang dé biar liu dini istri-istriné. Maan mirip nyengale saé jegég cara cang. Beh, aduh. Ay. Maan jegég malu cang cang. Ora jani senep basang. Dija ngalih saé, kéweh ngalih saé. Dengengang matau, dengengang matau. Cantik-cantik, langsing-langsing. Sing maan ngalih saé. Terus? Juang bedé. Dija? Di suargan. Di suargan? Oh. Iya, naliannya cara suargan? Ada dedari. Dedari apa? Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Iya, naliannya cara di suargan ada madan dedari kén Sulasih. Dedari kén Sulasih. Man yén cang nyén. Dedari. Dedari nyén. Dedari kén. Kén apa? Kén Bang Yangé. Saru. Jeg sombong san ia. Ah, jeg sombong. Dah répot apa mai? Mau dia? Jeg sibuk ngurusin ukur dia. Ya, sibuk tuh. Sing cang lah bagian, sing cang nyakin bagian, udah repot aja. Dia sombong apa bungut? Apa nak ukur kok? Eh, ngamis nih, sing salah bagian, sing nyakin bagian. Wah, nak makekeh teko. Yén tawang ibu sing nyakin bagian, nak ngelek-lek ngalih sako nyelelek, sing ngidang majujuk. Pada, pada. Digeseng gedé. Oh. Ai, oh. Ais. Ai. Ais. Oh, oh. Renen. Hei! Ai. Mangaras. Matiang, matiang. Matiang! Niki pun nyiriang jelema bawak ke basangé bawak. Lah, kéngkén nyentil paton-patoné. Tukang kendangné di muka bes terlalu sombong aja. Nah, tuh. Sing juari nyeledet cang. Eh! Yén dadi nak wani tuh bes munafik. Munafik kéngkén. Pura-pura, eh? Nah, tuh. Pura-pura sing nyak ngajak cang. Mara desek cang nguntul ngedesem. Yén kéto, ah? Nyén. Nyén tuh. Adi ada gamang megamel. Gamang. titis ento. Dong Déwa Ratu dadi tosling kéto potongné. Nih. Patuhan kali. Oh, udah tuh genep kebalik. Aja. Jangan menarik kan. Iya, lagi menarik, pang berek nih, bukan subuh mai ngaturang ayah calonarang. Begitu jani bé nyumuin mai ngaturang ayah. Udah sijo, cang. Baja suksma dong ayah jani, cang nu bajang nak wangi. Kemudian subuh cang nunas ica nyén nawang ledang sama, ada apa nih? Nah, nah, lu bukan jemaah. Lu bukan. Kéngkén, kéngkén. Hati-hati, Pak. Hati-hati, Pak. Apa masalahnya nih? Siapa benar? Hormat, ya. Bebang hormat, sing nyak hormat polisi tuh. Mana jadi lengah adane deh. Aji wani. Oh. Eh, nang leng-leng, nang leng-leng. Ada yang pakai urus sih. Dia tersinggung, jangan gini bodoh, dia rasanya tenang, mana ini. Masa mau gedang saja nih, Bang Brak, nih, dong. Uling jam 6, saduk jam 8 nih. Mana, Keng? Jam 10 maruman domen pesu. Ya, Ratu. Bang Brak pasang layah saja nih. Mapanjang gedé nang nak nanya ajangan sing ada. Nak mang kopi sing ada, bengong jam curiga nih. Ajan sing kopi sing ada, mundo jeno kopi jeno jajo. Ah, ijén aja kopi jajo sing itu. Nih, Bu, nih makidung nih di samping cang negak. Apa masalah berakane makidung? Terus ledet-ledet sing juari cang nyemak jajo. Sing nyanan kéné kayun moni kedai jelemone jelema preginone omong kén yang ngamah di ini minyak. Aduh, nak kepo, udah baik-baik. Ledet-ledet cang kopi aja jajo tawangi apa sing tunas padahal pas ancang layah saja nih. Sekan nih. Oh. Kasih botol di samping. Benar. Tulis jajo, Mbok. Bang, sing jari nunas. Maka ragane main ke jago kan nonton. Oh. Mara tulis jajo telah di lakon itu. Nah. Apa ya, ngajak sibuk dah itu. Eh, kurang selak. Aduh, Déwa Ratu, Ratu, seseorang titiang, mangda pang ledang, palungguh Ratu mapica jodoh, mangkin titiang. Ijo, ijo, Dong Déwa Ratu. Tapi kata Ratu Cokorda. Ah. Dong dadi ati tiang ayah kal mulih koné. Kecil lingahnya mul bapak tuh. Ah, iya. Cang kal mulih ngundang ramang céléng dini. Ini ya brengsek nak wani tuh. Aja ya awak bas kegeeran di jelema. Sing gegeer tuh, artinya cang jani pang harus pédé ngaturang ayah. Iya, harus pédé. Pang mah yang kali calon kurenan, swastiastu. Nah. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Iya, jelas. Matur suksma titiang majeng ring Ratu, sesuunan titiang sinareng sami sané mlinggih ring ajeng. Adi suksma. Sampun ledang palungguh Ratu mapica jodoh ring sikian titiang. Sira wastané, Pak? Masaut jelema matakon. Sira wastané? Sira wastané, ah? Tan pisaga waé. Ya jelas, udah babakti jelema né santai-santai. Nah, Bapak Madé. Ah. Madé Rai. Ternyata né calon cang. Calon apa? Jujur, cang jani singkat kata, singkat cerita, cang ngorta ngajak nyi. Apa? Apa? Cang sing nyak ngalih-ngalih saih penabuh ABG, ABG kéto. Iya, ukuran sing mah. Pengalaman cangé sangat pahit ngajak ABG, ABG. Pidan taén cang ngelah tunangan ABG né saih penabuh tukang kendang né di depan. Ais. Ini bagus nih. Oh. Keliling ngajak cang lali, kadang cang lah pipis ternyata kosong. Kata. Apa aja beliné cang main, kayak tempat parkir cang main. Eh, Ratu. Kaplak, nekat di tongos sapadané toto di senggol aja cang mabelanja. Oh. Nepukin nak lo jegekan kencang, langsing kencang, kutang di tempat cang. Ya, Ratu. Gigi segede, Bu. Oh, awenang cang frustasi sing nyak cang alih nak ABG. Beli Madé. Jani kéné beli. Apa? Pokokné kéngkén ja caran beliné. Iya nyak beli Madé ngajak iya. Oh? Hidup yang sangat sederhana, sing demen hidup kemewahan. Meh. Jani cang dia tulung kén ben cepok to kén. Aturin beli Madéné pang nyak nyuang cang. Yén pang nyak ragané nyuang cang. Terus minum apa? Tuh, ai. Tuh, oh, kadang nyemak pipis. Biar ja beli suba ngelah né madan kurenan. Juang beli tiang, tiang terima tiang. Karena né pengalaman pahit cara raos marep cang patah hati. Oh, angkal sing nyak kali ngabdi. Beli tiang patah hati. Tunangan tiang magedi. Ngajak anak eluh elénan. Di bisanya ia suba kawin mai. Beli. Tongosén ja tiang dini. Ada aja tiang nutur. Bilang inget tiang makita ngeling. Bas keliwat tiang. Kedatan yang ini. Mungkin dumun tiang nelpon kurenan tiang. Nah. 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 Bang, ayo tiang mau tunangan jak ibu. Itu halus. Soalnya ibu cantik. Wow. Eh, Pak, biolah, Pak. Tetapi bén mani mau periksa ke dokter mata, Pak. Kan, tetapi semampai. Semampai? 1 meter tidak sampai. Jadi, jak ini singkat kata, singkat cerita, ya, nyak, di mana menggunakan ngajak yang dia pada bertunangan, ya, bén mani ketemuan ini. Iya, di Badung, di dealer Yamaha terdekat, ke beli mana pasti lacur nih. Eh, kalau ada motor itu, motornya, jangan pesan saja. Benar. Aduh, aduh, aduh. Ada motor Passion itu, bén mani ajak ke beli. Hah? Kurenan tiang mah kuli di dealer. Belum tahu ya. Eh, 2 hari kan. Oh, gitu. Oh. Bo makuli ngelah motor. Motor, nah, to bo bijak biang min sik nah. Nah, pokoknya yang nah jadi bangun ke depan. Ayo, bangun, bangun, ninggalin. Nek keken, keken jalan, apa punya Jepun? Bang mesra, nah, Ocar. Oh, pemuda baik nih, Bapak Dek. Enggak, enggak, enggak. Oh. Cara merintah anaknya, Bapak Dek. Sebenarnya bekewah patuh tuh. Adi ngapa? Patuh gedé basangnya nih. Aduh, aduh, lah. Konang gini malu. Apa? Eh, apa? Wangi. Apa? Aduh, cang lagi ngencah. Rai, mapan cang lagi ngencah. Apa? Rai nyak kencang, Rai. Dija? Ya, Ratu, dija, dija kéngkén. Dija kamar mandi. Jalan, Rai, jani. Dap, dap, bang. Dah, mulih, Rai, makin. Ale, ale. Terus, terus, bedugul, bedugul. Suksma ring Segong Sanggar Tenda Jaya Abadi. Sing lunga ya matendoan jaman to. Timpale dampingine utah bini sini. Nggih, suksma. Semeton titiang. Wih, apa pone? Kena canging ada. Wih. Apa itu? Harukal kene ah. Bis lah, bensin lah. So pasti lacur nih. Aduh, dini kan mau ngigel jam 10, payas jam 6. Luung bos Batu Raka. Ngigel ngap tanggal 29, oke kali itu. Maju, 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 maju. 27 maju. Nah, yen bene ngorin sin pesuangi bacanya kita kena kan. Nah, nah, gampang, gampang bos gitu. Tapi nak ngigel di Munggu, nah, nah, jam 7 ngigel. Terus lek, gampang tuh. Jam 6 begini. Tuh peranda konen rauh. Topeng bajak 16. Nguk tenda kaya ngiraga ninting pelangkan gitu. Mula banyak tapi suksma sejarah luar biasa di ring ajeng, di ajeng niki di tiang pertama pidan. Oh, kedidian ci gawe masang sound ci, main keyboard ci, kedidian ci cuma ongkos nanti. Luah-luahan ci hidup ci wit. Nggih, Beli. Cang, udah Beli. Kamu jelek. Ini cocok. Eh, Bu jagi menimbang. Nika nggih polih kacang ijo. Mererot iki dados sumun nggih. Nggih. Ada satu. Nggih. Mik mara to mati. Sing mara to mati. Nggih. Sesuunan nak bakal tedun. Jam 11. Sing mara sesuunan ketedun. Suun. Ngene iki aku. Sing ngai-ngai. Lah dia di Munggu bener. Aduh. Ini bos. Ini gua tadi pergi dong paling ngeruntak tuh. Ini bos di malu yang motor ini. Nih. Udah nyambut di muka tuh. Eh? Nyaman itu. Ah, udah kau aja. Beli aja tuh bapak tuh. Nyonyong lenteng tiang BH. Ci ape ci ja iban ci, ci ke medena aja sing. Nah, sing. Nah. Weh, somong ibu lihat ibu. Sing sekan sebenarnya apa uber ci uli di jeroan mara tuh? Sing ya gitu. Dini ke paling unik. Unik kan? Dijo ada pregina ngajeng nih di beten pelinggih. Oh, mengkep ini. Eh, itu sing nawang tuh. Enggak. Itu ruang bawah tanah, tempat Ida Betara bersembunyi tuh. Siapa kalian sih? No kalian sih? Ih. Enggak. Nyinci udah pesu. Motor lama. Doder jam 11 besuur. Eh, senang, senang satu aja. Enggak. Jalannya ada ini, jalan raya ada bang sini. Bener. Sing masalahnya apa? Sing, udah sama masalah jangan di sini. Jalan ini kan ini. Ini jalan. Yo pesu nawang sing undo. Ci pesu udah ngudiang. Sing, apa masalah Ci? Wih, kenapa kamu ribut setiap hari begini? Sing ada ribut. Sing cang metakon aja. Cici adi bisa cang sedang luung motor ci ujang nomplok pesu. Terlambat, kengken. Adi bisa terlambat? Karena durian aja ke dini. Sing maksud coba ci durian ke dini ini karena apa? Karena ci maluin ke dini. Ada. Sing tuh maksudnya cang maluin ke dini ci durian. Adi bisa? Karena rego sing barang-barang. Ci nggak mau mobil main? Eh, udah aja. Eh, nak, nah, dia ada pengumuman di kilogram itu. Di kilogram itu. Di media sosial itu. Dialihkan. Dialihkan tuh maksudnya benarnya namanya lén yang bahaya. Harus dialihkan ngajanang dini. Nyén? Jalan. Oh, nu jani menang aja ini. Sing biasa kan dini lewat. Ya, ini biasa lewat main jadi sing dadi. Ya, usan cang dadi lewat. Ci khusus pragina. Ci kan pragina bojog. Sing pragina bojog, pragina bondres. Eh, kéné caranya kaget binjep makelo nyén kéné apa dah kejep mangigel tanggal 29 sambung kenyah. Hah? Kan dua Ida Betara tanggal 30 masolah masih kayang tuh ben main kan jepol lah. Sing ben mani, ben mani, ben mani sengken. Liwat, liwat kono. Demen. Eh, demen sing lah nyamuk kéné di Badung. Aduh, cang ngenang nyamuk. Iya, sing tadi nganginan, main laku ngajalan sering. Eh, dia ci macem-macem, Ji. Engkén. Kangguang jadi jani ke mangayah. Ben, ben, tanggal 30, ben. Baturaka ngorin mula seken né Pura Sugih. Sugih. Hebat, pembangunan luar biasa. Ngelah, ngelah sesuatu model-del. Benarnya ngelah baliho. Karpet aduang tebih. Sing nak bolinggah. Bisa kita ngebuang kalangan maspal. Ini kan, Bok. Dendennya, dendennya. Kan. Dagang kéné né, dagang keliling. Apa? Utah, utah. Utah kéné naik. Tapi kan luar biasa. Iraga bukan ngatur ayah. Apa ngatur ayah, cang ngigel lo, né jelek-jelek aja pesu. Ya, ada sing lek-lek, su biasa ples gitu. Sing maksudnya cang apa ngigel, baru cing pesu cang ngigel. Ngigel, Bang, ngigel, Bang. Ngigel, ngigel. Cing pesu ngebles. Ini masalah di luar, Bang. Bang, itu. Iya, jadi menjelap. Ini jam deh. Cing kejelap, boy. Cang ngigel malu. Cang jelap. Ayo. Nah, mau latihan saka gongnya mulai minggu latihan. Ngono, Ci, mau siap-siap, yo. Mana sengken? Eh, eh. Beh, sombong. Beh, gigi, eh. Lima berat selem merkak. Iya, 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 sekarang ya kamu gambar. Iya, anu, aduh, wali kota Denpasar minum gambar. Iya. Pak Jaya Negara, besar tuh, Pak. Iya, iya, adi ngoyong. Nah, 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 nah. Weh, nak kau terlambat sih ngerti. Berapa? Iya, iya, boleh seorang. Ah, ah, coba, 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 coba. Cang ngigel ya nih. Pasti kocol latihan menghargai itu penting dan wajib. Maaf, maaf, maaf. Madiang, madiang lu, maaf, maaf. Eh, waktu ngaé gending né ada latihan apa sing? Sing, beneh jak duo. Eh, jegog usada oles. Usada oles ya, Gen? Genté kesing, oh. Kedua, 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 kering. Kering. Eh, apa gending makeber? Usada oles. Sing memunyi jegog. Apa keberingkit? Mepijit kéto pada dia. Mobil keberingkit. Oh, usada oles orang kita. Keberingkit. Eh, iya, iya. Apa sih? Sekali, sekali. Nih, nyong nah. Sing, sing, sing. Yo, yo, kan toleh. Jegog kan toleh. Yo, yo, kan toleh. Nih. Yo, kan toleh, yo, kan toleh. Nih, lain kan bawa apal, yo, kan toleh. Apa toleh sih nyangat sing apal ya? Nah, nah, ulang, ulang, ulang. Eh, ci belih. Wah, ngadeg kian. lagu kerauh. Masih kerauh sing tadi. Ingat. Kami itu boleh verifikasi. Apa? Boleh verifikasi. Verifikasi apa? Dulu kita pakai break. Berekspresi. Berkerekepekesi. Nah, senang dong. Ini Ci ini. Ini Ci, ini Ci. Yo, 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 yo. Paman demen tuh. Betul amat jalan itu. Ini. Ini, ayo. Ayo. Ring pengina Bondres, lanjutkan niki Ida Betara mundur medal. Eh, ilmu liak, Ibu. Sing lah, enak, enak. Kan dia cak sekat mau beli bini. Ida Betara mundur medal. Gamelan Ci. Hah? Gedé. Ngomong gedé. Ah. Borok. Iya, acung, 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 cabe, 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 sama. Mancing, wah, mancing. Iya. Ngomong ada bencin. Sing ci bisa nyuud gamel, kan? Alé na selah suud. Alé selah suud, ija nyuudang. Bos bodoh. Sing nawang Tempo, pelajar. Sing nawang Tempo, majalah, pidan tu Tempo. Lu majalah Tempo tu, Lén. Lén tu, Yan. Hah? Sing, sebenarnya. Bukan. Ci jam kuda san main. Bukan gitu. Ci apa penyebab ni sebenarnya? Bukan, jam bukan. Iya, sebenarnya mikir kita ya. Beli tu raka. Beli raka butuh tu dah, nah. Raka butuh, butuh raka. Oh, butuh raka tu. Ah, jam itu mah ya. Lén, lén. Mau atas itu, oh, jam 4 pemirsa. Jam 4? Mau main jam 4 sore apa semang? Jam 4 di semang. Udah jam main jam 4 di semang. Ah, kalau negara seliwat main janji. Begitu? Jam. Jam itu mulai, gitu. Jam 5 biar jam bangun. Oh, langsung main? Ngencang biar bulas langsung. Perlu mesti cang ninggal satuan gitu. Nah, harus on time. Jak coba doang. Jalan dialihkan. Benar malam hari ini tanggal 2 ini. Ada jalan. Tanggal berapa, tanggal berapa? Tanggal ini, tanggal ini tanggal berapa? Tanggal 27. Tanggal 27 dan 28 bersebelah akan dialihkan karena ada upacara Ida Betara Pajupati Melas Pasan. Bagaimana seterusnya itu? Ah, gue kan kayak ngomong. Cing mau mobil apa motor, Mai? Saya tidak mau mobil, aku tahu aja kene jalan. Weh. Bener juga mau motor? Jalan. Dek, apa tadi dekat Raya kapal. Ayo, kamu nak. Sepiti. Ayo, jalan apa tadi nih? Kapal Sabau. Apa jalan? Jalan aspal. Oh, jalan aspal, jalan aspal. Ya, ruwet juga lu bungut, Cing. Uli Pengadang, uli Pengadang aja. Ah, ci Pengadangan. Wah. Lantas itu. Naik kelot tuh. Ah, ci Pengadangan naik kelot, ci mulanya. Di Pekan Beringin kelot, Dek. Nah, tuh, menang kelot. Wah, menang kelot ada. Tuh, Paris ada itu. Sing Paris ada nih. Apa? Gadon. Gadon tuh. Langsung selamat ngapa motor, Bo? Motor apa aja? Motor yang mana? Benar nih apa? Motor timpal bapak. Apa dah? Emek, emek, emek. Angkat sih, hidup sih maluin ngelah, kan bisa ngorah kan. Emek, gitu kan. Benar, tinggal ada menginjak emek. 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 Jegog cek muncul ya. Ini ngelah montor ya. Iya, ngelah montor. Aja. Ci beli. Bo meli, Mas, ya. Yamaha apa beli, Ci? Fazzio beli cang. Kuda ci beli? Ada enam kuah dulu. Aduh, bisa kuah. Fazzio tuh. Kemarin enam tuh kuah dulu. Sing Fazzio. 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 Aduh. Luung play. Ye, iya dia madu goyang dari ini cepat. Luar biasa. Eh, ci cepat dari ini. Ini udah orang apa saya kuli, kuli, kuli sibang, seret, lampu merah, lampu, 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 kita. Adi apa dari yang menduduk tuh? Ada yang ngomong ini. Ih, kalau aku ya ada, ada, ada. Yo uling Badung, di perang, perang. Saya di perang, di lugluk aja, kan banyak apa ada tuh. Anggo ngono udah kajo, kebenaran udah ngebut. Yes. Orang salib, Cak. Hebat. Orang salib, Cak. Hebat. Ada bapak bangsa kita, salib. Oh, iya, aduh. Udah mulai montor, Ci. 40. Wah, di kita nyalip. Parkir sing nyalip. Sing nyalip, Pak Endo. Ngeliwat kita dan. Benar, benar, macet di sini, Pak, kita terus lihat. Langsung di Petarung kan lampu merah. Hah? Langsung nyalip keluar. Ah, lu coba, Bang. Ah, coba, Bang. Ah, coba, Bang. Sun, sun, sun. Tadi gitu. Telah 4.000, Ci. Ya, Ci, Bapak Sio, Ci, cepat dari ini. Cepat dari ini. Masa? Oh, 3 bulan semuanya cepat dari ini. Ini nari. Bela, Ben. Ini nggak bayar 3 bulan, saya tarik. Cepat, cepat, cepat. Iya, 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 motor, Ci, uli jumah, Ci, di Batubulan, negeri ini, kuda nangis. Biasa, tak 1 liter biasa. Cang biasanya cuma setengah liter uli Tabanan. Sing mungkin, ah. Oke, nangis tau. Adi sing. Liu bener uli Tabanan, joang dong. Enggak, di jangan numpang, cang main. Biasanya sih, biasanya. Mara yang Yamaha tuh, mara. Masa? Oh, bidan nunggu sun di Durako, nak motor ini lama, bocah. Mau ingat motor lama? Rusak, saya, Ci. Rusak, ingat. Nanan, cang motor di gang gede, cang, ya. Di mana, Nan? Di, hah? Di mana, Nan? Di itu, di jalan. Sing, maksudnya kan motor ci mati. Mati. Di mati motor. Itu di tongos lengis lah tuh. Oh, lengis lah tuh di jauh. Di tangki, ya. Sing itu maksudnya kan orang nanan. Nanan. Bener, uling-uling di ci nanan. Di samping, nak nanan. Mati kan gua aja ngomong ke Cina. Motor ci mati, mati di jauh. Itu di tongos lengis lah. Kau lengis lah kan di jauh. Di tangki, ya, lengis. Bener, ci kan nanan. Nanan. Uling di jauh, ci nanan. Di samping, nanan, nyogok di belakang, lengis. Ci udah kau. Sing tuh udah metakon nanan. Mundur kan? Mati. Mati. Oh, mati, mati ini kan? Lah, lengis, ya. Pijat lah, lengis, ya. Tangki, ya. Oh, tangki. Berarti motor ci mati. Di tongos lengis lah tuh. Oh, berarti di tangki dong, Mas, ya? Berarti mencelak motor ci madu ke tangki, baru mati kan? Sing gua motor ci mati tuh. Ci aja jadi ketua bagi cang jujur, cang inguh, ya. Iya, iya, iya. Nih, bakal ampura nggih, Bapak, Ibu-ibu, sering wonten niki. Tiang utang, tiang jelek, pedidi. Iya, lho. Kan ci mula jelek. Munyi ci, munyi cepok, sigok ci bungut. Sing, aku menurut cang utang jelek. Sing, cek itu orang ngurus pribadi, kurang jajang memi aja. Apa, Bi, masalah? Iya, kak, iya. Masalah apa, Bi? Eh, gara-gara ngatur rencana. Ah, do bang, rencana jadi beli orang ceper. Siapa beli ceper, ngam? Iya. Di pekan. Mal. Ih. Di daun di Widani beli. Bingkil lo jalan tuh melayani ceper dan tinggi, murah. Murah. Sing ceper, ceper, ya. Makanya ini ada rencana yang pidan aja kene sejarah nih. Iya, iya. Pidan zaman Covid, kurang cakap sing lagai. Nah. Tiap hari mengatur rencana. Ah, ah. Jadi itu ada nih nitya karma puja. Nitya karma puja ada nih. Dadi mau ya itu tiap hari. Oh. Yen pidan menglingsir jana ngatur rencana nak kanggo dirain-rain nih ngap. Hah? Dirain-rain nih ngatur rencana. Di jumah jange ngatur rencana di pelinggih-pelinggih. Sing dirain-rain. Di dirain ngatur rencana bisa ulung rencana. Dirain. Kan jumah ci beda. Dirain nih kono. Ini jumah ci ya. Dirain nih. Ini ci ya. Di pelinggih. Jumah cang lain beda. Iya. Ini kena kan. Maksudnya? Ana yang ngatur kan ana sing. Sing kéto direrain, rerain. Oh, rerain. Ya, pidan penglingsir yang ngatur rencana nak direrain. Rerain. Apa sebab nih? Apa? Pang sing berat maagama Hindu. Yang kedua, panak cucu nih pang nawang rain nang. Oh, gitu. Aluh mau takon mé nang udah ngatur rencana. Nggih, lebih lengah, Ci. Jadi purnama, jadi pandu semua, Ci. Nu, Ci, pakaian kéné. Ah. Lek-lek ati mémé, Ci. Masa? Wah, pidan bin besik, kan? Iya. Pang man, done jak bunga makepit, kan? Aduh. Ngomolas lemeng, man, makepit, kan? Ada tujuan tuh. Ada tujuan, pidan, nang kalau nang ngerain tuh ada nih, naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Mayadnya sewaktu-waktu, kan? Oh. Jadi urang tiap hari ngatur rencana, dadi luung, tapi pang dasarnya tulus. Mungkin dong. Menjadi urang coba mau gaé. Benar. Sing boman ngatur rencana. Sibuk. Mémén sauré no. Man. Mé, mé ngatur rencana nah, mé nah. Masaut mémén can. Lalu. Sing kéto. Mungkin. Yang orang nah kalau nengké. Maksudnya? Nah, saya ngatur rencana nih. Cang kéné, cang. Jani ba perang dunia ketiga. Né ba yadnya, amerta matemah wisia né jani. Kurenan cang melaib ke kamar langsung gablek ke pintu. Blek, ketemu, beh, cang bingung. Yén kurenan ci pedih ke kamaré ngablekang pintu. Ngablekang pintu. Kurenan cang sing daén. Adi kéto, Rin? Nu masih misi pintu. Melén, melén berarti yén ci pedih. Ngablek. Ngablek pintu. Yén ci. Sing daén ngablekang pintu. Yén kurenan cang pedih, cang ngablek kan pisan. Gablek, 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 gablek. Sing ngablekan. Benar, kucing orang. Ngablekan ada. Nah, bang, iya sih orang. Bungut sih. Makanya ngablek pintu. Jadi mémén, siapa aja mah canang ngambul. Ngambul. Mah canang. Aduh, mau jalan kéné, mau ke sanggah. Mémén sih tuh. Ini gedé sih. Kacamata gedé sih. Eh, lima cicing sih mémén sih umur 75. Lah sakit asam urat. Oh, mémén sih bukan saraf susat. Asam urat. Terus saraf. Asam urat. Ngatur canang jadi di pelinggih yang zaman bidan ngatur canang dengan senang nganggo mantra. Iya, kan, dong? Ya, jadi nang nganggo mantra. Waduh, sing. Lén. Ya, jadi. Om tamola pangupakara guru paduka ya nama swaha. Kéto zaman bidan. Iya, bidan. Iya, iya, zaman jadi, iya, zaman bidan nganggo sa. Apa ngawin nganggo sa? Apa? Karena nak aksara nak majalan ketika ngatur canang. Dija aksara canang. Iya, canang ketika cing canang. Linggih aja canang. Oh, dija aksara canang. Jadi aksara nu mulai uling dupa, celak aja dupa to ang to. Oh, ya dupa to ang. Ang. Berarti api. Api sih. Oh, boleh. Benar cara manusia kan ang masih di api to maksudnya. Maksudnya dija api nih. Dija. Kolongan. Adi dini ang. Makanya yén sing mani ya pasti ang kolongan. Api ini panas. Oh, dini ang. Oh iya, api bedur ang. Ang. Yén api betén ah. Oh, dini ah. Makanya petengin magaé ah, satu pesu to api ah. Oh, ah. Oh, dija, dija. Ini apa nih tengah nih? Ini memasak ini. Oh, memasak apa? Oh, aksara nekuk. Wéh, uku. Makanya gabungannya angku ah. Siapa kau? Makanya zaman bidan ngatur canang nak aksara ketika ngatur tuh mau aksara majalan. Dupa. Dupa ang. Sudah ngerti sih jadi to ong nih. Ong. Yéh to unsur nih. Oh. Yéh, sudah jadi ayah apa nih memang unsur angin. Angkali bidan ang, ong, mang. Nih, mang nih. Jadi tinggal mau pinunas satu Betara. Angkali nah. Iya, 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 bidan. Zaman bidan nganggo sa, nah, ngatur. Iya. Ini mau mémén cang ngatur. Tuh, Paduka Betara tiang ngatur canang katane ring tiang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, coba, coba, cang dadi Betara, Ci. Ayo, coba. Tuh, Paduka Betara tiang ngatur canang katane ring tiang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka geger to. Ah, minggu ke mémén ci kemerajan stroke Betara cang. Nah, nah, nah. Kesiap, kesiap. Coba cari. Oh, Ci, coba. Nah, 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 nah. Tuh, Paduka Betara tiang ngatur canang katane ring tiang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ayo, adi nengil. Betara cang bongol. Makanya pas ngatur canang, ya ngatur canang cek kurenan cang pesu lek kamar. Cang dadi kurenan. Nah, coba, coba. Ini kok main kurenan sih, Bel? Nah, nah, oh, nah, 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 nah. Tuh, Paduka Betara tiang ngatur canang katane ring tiang Ratu Pakulun Paduka Betara. Tuh, Paduka Betara. Ledang Pakulun Paduka Betara ngicén kerayuan. Tuh, Paduka Betara. Iya, pas di samping mémén cang, mau kipang buang mémén cang seret. Sambil ngayap. Ngayap. Tuh, Pak. Sing nu kéto sa, eh. Berubah. Bolon, boy. Cang tua-tua kénuangi. Lén cang begelem, cang orang nyi ngatur canang, nyi aluh nyi idung nyi makurenan mai, kurit nyi alis iban pensil, démpol nyi bungut nyi iban lipstik, cang tua-tua orang nyi ngatur canang, langsung ngebuka lawang di rong telu, priu. Medal idung tereng buru, srek, mau bawa seng idung. Ingat, Bos. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Betara di tugun karangé medal masih. Engkén. Membuka lawang langsung kéné. Aduh, kal kéné ya. Cik, cik. Hah? Betara di lebuh. Engkén. Sar-sar kena tak. Mungkin kan? Bercanda, bercanda. Oh, iya, Pak. Dija ada Betara di lebuh. Betara cang, ya. Betara. Eh, lebuh tu buta lah. Oh, berarti angkal telu gedéné ada umah déwa, umah manusia, umah buta. Adi bisa umah déwa. Umah déwa, to sanggah. Kenapa ada lebuh ada buta? Karena si tepuk, makanya buta, to. Sing gitu maksudnya. Ini Tri Mandala, ini palemahan nih. Oh, gitu. Makanya madan karang yén di umah tu ada cacakan misi kanti ke rong telu. Rong telu. Coba madan karang kalau yén Padmasana kan besik madan pondok. Pondok. Kalau gitu, ada umah déwa, sanggah. Sanggah. Umah manusia, itu ada madan balé, natah. Umah bekala. Lebuh adané. Oh, gitu. Nah, kalau itu adané karang. Karang. Karo ang. Karo ang. Yén pelih banci ngejang balé dadi ya angkara. Angkara nak panas umah nang iya kan. Oh, jumah itu masih panas kan, Ci? Masa? Oh, yang ngadep ayam goreng terus tuh hidupang kompor jumahné panas kan, Ci? Dia mau tawang itu. Yén terus panas tukang kompor itu, paracetamol bilang. Tadi gitu. Kayak turun panas. Tenang aja. Sing paracetamol, bodrek dia. Jadi kéné nah. Enak lah. Hitung banci raga man galah sampai ke jam 11 ya. Benar. Lan, dan apa jadi? Ada pada bajang-bajang nih. Ngaturang ya, Ida Betara jagi kakadon pas. Mai, adi bengong bunci. Lu ngelemik ya bungut. Nah, boleh lah, boleh. Jam 11 ya, nggak diliwat. Oh, begitu. Papat pemargi bawa wani madan. Ngerehang. Ida Betara. Ngerehang. Ngerehang. Oh, Pasupati. Oh, Pasupati. Ngerehang. Meratap bawa dia. Oh, melinggih. Oh, melinggih. Waduh, sing orang itu. Iya. Sing kan nyoba sebenarnya. Ini serius kan sih. Sing nyet awang. Cuma jangan gitu, Bi, dudung orang kerauhan biolas. Cuma jangan ada nak loh, Ibi, nak bajang, jangan kayak keras. Bener gitu? Ini mundur ya. Adi bisa mundur? Sandal nih keles. Kumaha inget ya sandal? Ini makanya kerauhan fashion ada nih tuh. Main, ada. Saat, saat. Anak ngudiang mabiayatan. Énggal, tonet sama jalan, mau begending. Apa énggalan? Tinggi, énggal, énggal. Dong Déwa Ratu. Iya. Duméh titiang nepukin anak jegég. Cicing, wé, cicing. Siap. Eh, Dadong. Jek sekenang, Dék. Dong Déwa Ratu. Inggih. Duméh titiang nepukin anak. Nah, mati nah, Bik, boh. Nah, mati nah, Bik, boh. Sing bisa ngatur, Mi. Ndén malu nyet sebenarnya lah tugas. Hati kali nanti tiang tukang sound udah di jurus sugi. Tukang pundut tuh. Eh, becik-becik margi ya. Eh. Jadi nggak anu, lunas bos, terus, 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 terus. Nah, baru nak budal tuh. Oh, kena, kena, kena. Bu, Meh. Nah. Ané baju anu tuh, Bu, meleging jit tuh. Dong ngomong, Ki. Dong ngomong. Eh, konden, konden. Ini konden pesu. Iya. Apa tuh pesu? Apa pesu? Sesuun barong landung. Apa barong landung tuh, barong negeri tuh? Inggih. Barong adu. Adu. Adu gol. Bu? Oh, apa? Bu, Mek, coba munyi, Mek. Dong, dong, ini dong. Bu, hormat aja nyimek. Dong, dong, dong. Dong, begini, coba, coba, dong. Coba aja mau bunyi. Eh, coba aja mau bunyi, Mek. Nyimek. Sing ada pakai bulu. Sing. Kéngkén, Mek, nyi. Ini yang pas nggak mati, nih, nah. Ah, nah, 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 nah. Coba, Mak, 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 Mak. Kadang jelek, nyi, itu. Eh, di luar kan, nyi, itu kan luar biasa. Oke. Nyi Roro Jonggrang. Oh. Nyi Roro Kidul. Oh, Nyi Mek Sablak. Hah. Aduh. Sik, sik, terus, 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 terus. Ah, terus. Ah, ah. Déwa Ratu. Man. Tuh, tumben dadi pegina pegenep jemak. Ngurus sound cang. Kayang ninting pelangkan cang marep kok. Tuh aku bekenyem-kenyem ngebos cang. Ini, ini, ini. Tumben. Iya. Oh. Nyén ngemedalang gayah céléng. Ais, ais. Oh. Lén, lén, lén. Oh, ais. Wih. Abinawa. Oh, mijil, mijil, bos, ira ki matah kelur ngaran. Matah kelur. Ais. Dini magejar kan jet ni pluk, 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 pluk. Kayang dané mangku bengong dong. Ai. Halus juga merah. Ai. Ai, ai, ai. Woi. Ih. Uyung lu. Eh. Cerung, Cung, tepak tujuh. Erang, ini tepukan aja, geng. Sing kéto, ternyata aspal di Badung Engkén. Jelek kualitasnya. Mapinaweg titiang ring Ida Dané, semeton sareng sami, titiang aturang kawungu ajebos, nunas ledang. Sapasira sané menemukan cedok ring kamar mandi. Ada yang cilacur sih, bumi nak dini, ya. Umah bansos sih ngomong cedok. Cedok. Jelek kualitas aspal. Ada jelek. Men buktiné, mara nyi ditu teka aja nyi mara mencebur cekelem batis nyi bintang. Sing kualitas aspal jelek. Nih, itu macem-macem. Engkén. Itu barang Pak Duraka nih, ané anggon ngaspal nih, Bu. Slender. Ini perawatan gitu. Baby ada cenik mendorong gitu tuh. Mejujuk. Hah? Mejujuk. Maksudnya? Benar dong, metimpuh. Oh, oh, oh. Lah, ati jujuk, jujuk, Om Boy. Ternyata kuat, ya. Kuat. Engkén. Aduh. Mungkin kan sini nih. Engkén, Om. Apa macam aja kan? Oh, kena. Berarti hidrolik sih hidup. Hidrolik sih tuh, hidrolik sih. Apa? Sing bisa membunyi. Apa? Ono, ono. Ini malah jelema sombong adanya. Ini sombong, kalau nengok di Palbo Wado. Mana aja jujur, kan? Ya, ci otak jajan biasa kedatang wadone nah. Iya, tuh jeneng. Tolih, tolih, cang tuun, tolih, tolih. Sing tepuk, sing mau menyujuk. Betul. Tolih. Mara bang iga lengal semangat hidup, su. Mungkin. Ngansen jet-jet mangan, krolek mangan. Apa krolek? Apa dah? Hidrolik. Hidrolik. Cang karo ngelangan, cang sing nawang adane. Apa harga? Nak nu. Mesra, mesra. Iya, apa nih? Oke, doa nyi, nyi pengkhianat. Hei, Cek. Tiang nari dan sami, sami benar iki keraman di tiang. Ring dane jero mangku sane suci adi tiang ngiring cingak mangkin. Niki mabatis tapi ten. Paturaka petrade niki kirang nunas rahman di perubahan aja ini. Nggih. Coba cek nggih. Seumur hidup Tomet nepuk entut misi jeriji. Oh, berarti kene ya. Ah, kan pas kene ding dole lung ding dole lung ding dole. Apa kedek sih sebenarnya? Bawa. Eh, Padulaka. Jelas dah pesuang ibah ya. Ah, ih, saya mau mani ibah. Banyak aja mau mani ibah. Iya. Kan jani kene. Doi, oh iya, doi, mesuang sih, pesu. Masih nyatekan ya bupati itu. Lek bupati sini, bupati cang, mana leh. Aduh, nah, nah. Swastiastu. Swastiastu, Pak. Cucu bordes semua. Semua, semua tahu. Iya, dia mau piang nih. Buek, buek. Kemudian. Batis orang magergaji lu mau lengan. Iya, batis mau jerijai. Oh, gitu, nah. Tuan mau jeriji, batis saya mau, ada gitu tuh. Banyak. Sugra jero gedé, sugra. Hah? Jero gedé kan, eh? Mangku nih. Sing cuma aja ada nih jelek, kini jero gedé ada. Jero gedé ada apa? Jero moromon gedé-gedé desa. Oke. Ayo. Oyong baru nang kesemengkel kene kan. Sing cang ali di jemunyin katak, kokot, kokot. Ada songkatan itu. Ini maksudnya. Kokot, kokot. Terus sok pikir modifikasi. Dikedo kayak gini cara nguyen kuburan nyir. Kenapa, sayang? Nah. Ini mara cocok. Bangkung sih, kucit sih. Beringat beli. Né mara cocok bangkung sik kucit sik. Kenapa ada bangkung? Karena bangkung melahirkan kucit. Dan kenapa ada kucit? Kucit lahirkan bangkung. Kenapa ada kucit dan bangkung? Hasil perbuatan daripada kaum-kaum ini. Ini orang yang tahu. Ini jelema lengah ini. Pedawa kau teka tunge kena jadi naik. Coba. Mémé ratu bangku. Nungging tuh sambilang mendesah, Dik. Kéngkén. Mau sing lalak ati, cak. Ibu-ibu, perlu jangan kamu lecehkan wanita. Kalau kamu melecehkan wanita, berarti wanita itu dilecehkan. Maksudnya sih, apa kena cimote? Makanya jangan lecehkan wanita. Kalau wanita tidak boleh dilecehkan. Betul. Berarti kamu kalau melecehkan wanita, berarti wanita itu dilecehkan. Jangan sing ngerti, jadi sing ngerti. Nyidang meli nélem beli sih. Ini berciri-ciri nak perhatian, awang sih cara ci pada nengok di balik bawa ada. Beli, ingat, jadi beli ada barang-barang dia tengah jadi bal. Yang teman saya lalu tuh harus menjaga perasaan dan membuatkan telinganya itu begitu riang gembira dan sejahtera demi kemerdekaan Indonesia. Adi mesti kemerdekaan. Karena kita harus merdeka. Kenapa? Kenapa kita harus merdeka? Kenapa harus merdeka? Ya, karena kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa dan harus terus sampai ke dunia. Isi pembukaan dong dapat di mana? Ada lanjutan. Mana? Gini, gini, gini. Gini, gini, gini. Ini tradisional. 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 Pom, pom. Pom, pom, nah. Tradisional. Pom, pom. Tua pang demen, bajang pang demen. Ini liu sih kok. Arjo liu. Arjo lempung, mah. Arjo lerang. Di mana, Jo? Oh, yo, yo, yo. Lanjut, lanjut, lanjut. Lanjut. Ayo, ayo. Iya. Lanjut. Gending nih marah, orang. Ale semodon intaran. Banyu manis ngemu madu. Badannyané kadi badan céléng. Tenggilang ibu yang masih bisa. Ada, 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 kita tenggilang, boy. Rambut dendam sama ngemu riris, susu nyangke. Luwir, nyurat denge, kembang. Iya. Enggak. Ya, orang tuh. Loh, iya. Dansa kucing no. Iya. Oh, malu. Dadi dini ngejang baong. Mau cuping. Sing ya kena mejim lajin triangga. Lawan triangga. Triangga, lajin ke sirah, cen awak, cen batis. Ni ada sirah, ni sirah, ni orang Cipaon, ni ada lengenan. Lengan, apa lengenan? Lengan. Lengan. Ya, lengan ni nak pakaian liku ni. Nah, di mana kan orang ni liku kan? Betul. Liku, ni ada ni gelungan, ni kuningan. Oh, bungut yen ni gelungan ni kuningan, berarti ni langkir medang siap pujut. Bener ni pujut, samping ni pahang. Di belakang ni kelulut. Ini nawang apa sih, nawang? Nawang deh. Nyi macam-macam. Gurun ca Pak Catra tu, gurun ca tadi ni. Ane nopéng mara. Mar nopéng mara tu. Kadén ni belog ke cang aja tu cang arjo-arjo. Ni ada gelungan. Ni ada badong. Ni pakaian tu aja mau ni. Apa? Ni ada kebaya. Betul. Tawang ke yang mau kéné jeneng kebaya paling mahal ni 30.000. Cing, cing awak-awak tu melecehkan kebaya liku celek kontong emas. Di mana? Di jauh. Ye, toko Nyoman. Sponsor toko Nyoman. Toko Nyoman, Jalan Muhammad Thamrin, Jakarta Barat. Melayani segala jenis pakaian, dari pakaian upacara, pakaian adat, pakaian sekolah, hingga seragam perkantoran. Hubungi Toko Nyoman di nomor telepon 081. Len malu. Yén bo bang produk lamis bungut. Orén, orén, kadang beli pipi ngatén jak ke toko Nyoman. Cang ajak ke toko Nyoman, yén ia meli kebaya sing kain kitlung. Hasil, hasil. Mang udah. 1.400.000. Wih, mahal. Mana gulung? Iya. Né adané kebaya. Né angkin, né kulitné ampok-ampok. Nah. Né oncér, né kamen, apa dah kuan? Emang iya, né apa? Eh, né beli Batu Raga takon, Pak, ampura nggih. Tiang kan anu kan ngremek niki kan lamak niki, Pak. Nggih, oh, uning nak lamak. Betul. Bu, sareng sami niki lamak, Bu, nggih. Nggih, Bu, oh, onyan nawang lamak. Gus, nyalit niki lamak nggih. Onyan nawang nggih adané lamak. Nah, bener. Yén jemak limané apa mai, mara lamak. Apa adané? Lamak. Eh, patuh, patuh. Ora nak mandi, eh. Oh, patuh nih. Ané nglénténg ini lamak. Lamak. Mémén cai ngelah, tapi sing sanget nglénténg agak mabringket. Oh, gitu. Kan apa sih? Itu misi motif mapardo kayak gitu. Apa misi? Misi motif bulu-bulu. Oh, bulu. Apa adané? Apa adané? Lépék. Agak bringket. Aduh, lah kali beli di besi Islam lama, aduh. Ijo pahit. Ora nak mau, ora nak mau. Ayo, enggak, enggak, enggak. Dija tongosé? Apa? Dija tongosé? Apa? Lépék. Bang Mali beli. Kan. Lépék cang dija. Oh, ini sih lépéknya. Apa? Kobok ada. Udah beli liung munyi cara bébék kuak-kuak. Ai. Liung munyi ngobrol nyanyi. Wah, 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 weh, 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 weh. Jungklang, jungkling mencintai. Udah beli mengingkari. Aduh, sakit hati ini. Balas, Kil. Udah nyari liung munyi. Cara mémén cangé cuma. Liung munyi pasti mati. Jungklang-jungkling mati tekan, panak ngeling sing meruang. Aduh, sakit hati ini. Cang jadi. Muda nyai liung munyi, cara céléng cangé cuma. Liung munyi lebihan tai. Jumplang-jumpling mengocengi, tunggang-tungging menyirami. Aduh, pengit tai nyai. Asam, asam, eh. Ada nyai liung munyi. Ada sing aku gitu. Jero Mangku Ari mau dengar video nyai liung munyi. Dia sombong gitu ya di lemo jauhnya, oh. Ada di cang no ya di lemo, eh. Di dianya ada penyanyi muyang. Hah? Muyang penyanyi itu Rai Pening, onyang luung-luung munyiné. Eh, dija penyanyi muyang? Di Gianyar. Adi ada bansos sing muyang ditu. Ada yang penyanyi muyang. Dong, coba. Tadi penyanyi yang ngaé balé banjar. Iya, tadi. Apa masalah terak? Aduh, remangin, remangin, cicing nih. Remangin, remangin. Hah? Eh, coba alih lagu timpalnya. Nyedot. Hah? Lagu timpal. Nyedot aneh. Josan. Oh, Josan. Uling ijo dong. Uling ijo. Uling Bayung. Bayung gedé. Ada Josan. Puri Bayung itu? Puri Bayung. Oh. Ada nih Josan. Ini umat betakor aja nih. Josan. Coba alih. Wah. Eh, penyanyi terbaru Josan. Josan. Judulnya Susi Sawati. Alih, alih, dikutup, dikutup, Kak. Aduh, dikutup. Dikutup. Susi Sawati, alih. Buka, buka. Susi. Ah, ini boleh, ini. Ini lengar sama gigi tuh. Aduh. Susi Sawati. Coba. Dari Josan. Ini lengar sama gigi kan? Tahu ya. Josan. Penasaran, Cang. Coba alih, kan. Dia naman nih aja belum ke Cino. Udah tiba Cino tuh orang masih bisa-bisa. Mana marah, mas, lagu baru, masih aja nih, mau belum sih, sing lakurenan ben. Ngalih-ngalih Susi Sawati. Yo. Eh, ngalih, Mas, jelas, Mas. Udah? Celak. Apa celak? Keyboard, keyboard apa sih? Oh. Lorok, ge. Ada cang lagi celak. Man, sing, man, sing. Ada sing. Lebon, lebon. Yo, Susi Sawati, dulu sebenarnya. Susi Sawati, Susi Sawati, Susi Sawati, Wati Susi Sa, Wati Susi Sa, Susi Sa. Orin ya Susi Sawati apa main bungutnya kasih lesa. Gendeng balik. Susi Sawati, Wati Susi Sa. Sang kecelun bisa mengening lagu-lagu aneh, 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 aneh gini tuh, aneh. Tahu aja lagu-lagu tuh? Tahu. Iya. Lagu aja. Hah? Lagu aja aku. Lagu aja nih, kayaknya lagu, lagu. Lagu aja nih. Ada nih, penyanyi itu harus malah lagu ya kan wajib, wajib melakukan tuh. Si menggending maksudnya. Gending aa si Dan tuh. Oh, ada duet gitu nah, ada lagu wajib. Ada duet tuh. Duet, duet. Ini kan lagu duet. Nah, kita kan nih, DJ Masa. Apa, Mi? DJ Masa, Masa nih kita ada. Kadang-kadang uang sapi. Udah aja ada cuma. Masih ngerti ya? Duit, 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 duit. Duit, ané kéné ke sini ada. Ini suba. Saling isi. Ada yang seneng pada nelek gimana? Susi sawah. Sing. Jalan, jalan, jalan. Wah, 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 wah. Jangan ada penyanyi mungkin. Maaf, maaf. Yé, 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 yé. Dengan DK 1655 SZ. Nggih. Supaya, ya, lampunya masih menyala. Nomor kuda DK-né nika, Pak? Ngan mobil cang usahanya. Wah, keluar ngodong-ngodong, mayo. Oh, bawané malih pisan. DK-né. Oh, bu mati berarti lampu. Ah. Terus yang panggil lebih itu. Oh. Oh, neng. Nama emang? Ya. Saya, ah? Oh, ini makanya hidup mobil ini, loh. Wah, mobil berjalan. Oh, 1655 FZ. FZ. Oh, kalau pada kebit-kebit lah. Kenapa jalan? Dia lah dua. Lén, mobil. Mana, nah? Aman, kita. Yuk. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muaning latunangan cara bawi. Dugas nganggurin ibi, iluh mapakaian seksi persis cara jalan ma-MC. Asik. Oke, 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 oke. Ketuk-ketuk payun beliné jani, nepuk keli, li, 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 lu, li, lah. Guling aja juga gulingannya. Siapa bapak ibu-ibu yang orang cicip, le? Siapa baik? Siap. Sunawang gending mau betul. Nengil, le. Nah, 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 nah. Terus bisa. Nah, nah, nah. Nengil. Nah, nengil, nengil, nengil. Ibu udah menengil sih, siap, boy. Nah, bu, yuk, ya, nengil. Nah, nah, nah. Ketuk-ketuk, payun beliné jani, nepuk keli, li, li. Situ, gending, situ. Pegat, pegat. Pegat, pegat, nanti tahu lanjut nih. Li, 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 lagi. Belus margi sing beli. Kita kengken lo. Begitu pajak lindung beli. Adi ngindang buka kedé sesapi, beli ngintip uling duri, sing adiné misi tai. Eh, bungut nengah. Dia sampai ke sini orang gending sih, lucu. Eh, jangan dong, jangan sisu gitu. Kéné dia mau jalan. Tuh mikir dong. He, eh. Bosan. Bosan awalnya cuma ini. Bosan apa aja, beri. Orang ni, orang ni. Iya, aku cuma gending, Mas. Apa? Bosan apa aja, beri, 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 lagu. Mau petang sih bisa. Lirik. Apa? Wri, wri, wri. Lirik. Wri, wri. Ingat dong ya lirik. Wri, wri, wri. Lirik. Wri. Eh, li malu nih. Li apa malu nih? Malu nih. Jet dah nih. Ada. Dia nih. Seperti apa orang-orang? Adi bepinang. Apa adi bepinang? Adi ngindang. Adi ngindang. Awak gedé, adi ngindang. Adi petakut. Gedé. Ini gimana? Adi ngindang. Bisa, bisa coba. Amah, amah. Iya, boleh, boleh. Adi ngindang. Gini kan? Oh. Adi. Adi ngindang buka kedé sesapi, beli ngintip uling duri, jet adiné kemo malu. bansos. Payung ngaé balé banjar, payung ngaé balé banjar. Manibah, manibah. Nunas niki sanduk idup dara jagi ketedun niki sampun duéné medal. Celana istri siapa cira? Adi langsung konser. Ada di bajang itu, béngor bibirnya, ajak ke Ceko Maria lah. Ada cicing. Terima kasih. Apa cira? Celana niki. Oh, sing bisa menggending, siap bocang menggending. Bu Desa aja. Urang. Ini lho, boy. Cara istri titiang nawa. Ayo, ayo, ke beringkit ya. Utang, pungutnya utang. Aja, Cil. Kalih anaké ada Allah. Nah, Badung mana dua magending. Déwa Ratu anak sareng kalih. Nyén sujatine Déwa Yukti. Aduh, aduh, sing sedih. Sing artian. Bang sereman, Dik. Yang pandang adorang ayang. Dong Déwa menawang. Dong Déwa menawang. Nak jani dini nglarang di madan pengodahan. Anu pisaman sira Sang Mahamuni. Inggih. Jam 11 kurang 5, parak kita para panjak makabehan. Yén kanti Déwa liwat ke jam 11, mobil ke mau balik. Panjak. Alah, sampun, apa anu mayu? Ni jani dini nak ada di madan ker, di madan ngereh, hang. Ni kekico celeng. Main bani. Main. Apa sih bener lagi? Ni nabrak. Udah pecalah lagi. Tukang tingting sound system, tukang tingting lampu, menggenep nyemak gaé itu, Gus. Né jani dini nak ada né madan ker upacara nglantur, nyan pupuk mapasupati, mapasupati, jani ngerehan, nyibin puan, bin mani tanggal 28, bin puan 29, terus kan meken Tumpal Landep, di Tumpal Landep, Ida Betara pacang tedun. Nah, di 12, nyiba bin mai nak sing upah. Oh, sing mai. Serius, serius. Apa nak saya? Tahu malu, Bos. Ikan, Bos, tanggal 2, 30, sing. Nah, udah sampai jebok, Pak. Sampai jebok, kan? Kadang setengah kan bayar kayak pemain itu. 12 kadang kosong jadwalnya, Pak. Bener nih, yang ini bener nih nanya aja, Pak Durago. 12 bin cepok, Pak, ja angon ja tiang. Saja Jepang, lho. Nah, ijo aja kena. Nah, itu cepok, nah, 12. Ayang nih aja itu di beringkit menek kelot. Udah, udah. Pemikin pragat kamar. Ah? Duh, nang kelot kayak. Udah apa? Angon ngaspal, gadon jalan. Jani ada namanya madan ngodang. Kenapa saja? Mecik yang minakadi kawéntenan. Pelawan. Pelawan Ida Betara tetujoné kéngkén. Kéngkén. Pang bin ada né madan kekuatan baru, kalau perlu pasupati. Cihna bakti pang mabukti. Lan buktin bakti ragané pang bareng-bareng ngidang anggo kéngkén carané pang saja sangkaning bakti bukti sida buktian. Pang sing ané madan damuh magréné apa pepayasé, Ida Betara seneng madan buuk. Ah. Né jani angkala né contohné. Ida sesuunan becik malu yan ko Ida sesuunan becik, ja banyak apa sih icén becik. Bin 6 bulan pasti bin mai. Kemudian ngulung karpet. Wah, sing ikal. Nah, kang wang kita malu. Inggih Ratu Dané para semeton titiang sareng sami, mangkin sampun nglantur jaga pamargi rika pamekas ring utama mandala. Tunas titiang Ida Dané semeton titiang sareng sami para bakti ngiring sareng-sareng baktiang ayah-ayah duéné gumanti sida bukti sajeroning kawéntenan sesuunan Ida Dané sareng. Taler ngrasiti sareng sami gumantiné saja ngincep minakadi sajeroning kawéntenan pelawatan duéné masunar taksu. Nah, yén menawi kirang ayah-ayah titiang bin 3 bulan niki ring Pura Désa wénten karya titiang usahakan jebos jaé jadwal titiang nika. Nggih. Nah, kita ada muda. Ayo, ratu-ratu sesami rauh niki dumugi titiang sekatur raya menawi wénten iwang hatur pelaksanaan dari kalancar dengan atur raya titiang saking Cilegon, Pak. Titiang Tompel. Yang Sengap. Yang Soger. Sarengin antuk Wiwit Setiawan. Taler Yamaha, taler Segegong Windu Kumara, nglungsur mapamit malarapan antuk Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi.